Di patanak ko ndak ado bareh, bareh padi, bareh saro ka disalang ko lah, lewat lo ndak dipangki baniah dah. Di bae lah itu disalang. Ni kalau laku, jadi lu kota Papua ni, jadi kita tak apa lah kita. Rindu, cemburuan sayo babunyi. Takkan nan tuo-tuo, takkan nan mudo dahulu. Jan cuik kuncek baranang, datanglah ka hambau. Baikilah halaman, jualan bantai ka dibali. Deh, lah pandai lagu ni, karano alang lagu. Anak ko nan ka nampak ni. Ha, ko lah anak ko. Deh, kama lah anak ko, deh, alah, yo, ko. Dan juga laki ka dia muan dia. Ah, ko nya. Kel. Eh, biasa tu dak siko ya, tu nampak lo dah mak tu nah. Eh, banyak tu yang dekat hari. Eh, pasti suruh dah mak tu. Ada yang ni ah. Dia nama ini hitam, tambah hitam ni mereka mah. Ya, Ma. Eh, yang ni nah. Tanam kacang pun tu, dapek balanjo tu, dapek tu, tu, wak. Kiro indak lo tu urang mambali ko, kini ko keadaan kahidupan lah samo panjang rumpuik, panjang lo rumpuik di kacang lo. Di ma ka dijua kacang ko, dek gara-gara covid 19 ko, ndak ado urang mambali kacang, urang tu ndak dapek kalua. Eh, ndak ka iko keadaan kini. Wah, ni suruh dah mak ko, ko, eh. Ari angek ah. Eh, bah, ko unco lalok den tadi, cak main game den tadi. Pura-pura lalok ni. Lamo den basurang ni, ari angek ah. Aduh, antah lu ah. Ondeh Kil, nak duduak masuruh dah nak. Tolonglah mak teh nak, mode iko ah, kacang ah. Tinggi lo rumpuik jadi kacang lai, baa lah ka jadi ko nak. Eh, angek, Mak. Alah tu cubo rumpuik ni, Mak. Eh, di hitam tambah hitam ni kulik ni ko, ah. Hitam lo, Cang, je. Banyak urang hitam dari ang ko. Surang urang barat kuniang barasiah dan pandai garang je nye. Ko wak lah hitam takulik hitam je. Bako lah dia lah kayu, Cang, dulu. Yolah, caliak kacang ko dang, ta masuak lo kambiang ko, ah. Banyak ko mah modal dang. Mah kalua antah lua, ambiak aia lua, pagi mah dek karajo mah. Mah tu lain ado lah. Eh, ado angek apo kuat lah. Dari situ sia makan ah, situ nanti batambah-tambah mah. Yalah, suko merondong ya, situ kan ah. Ambiak, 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 ambiak. Bek, bek, bek. Bek, bek. Bek. Bek, oke, bek. Kan suko kita, Pak. Bek, tos tanah siko lu. Ah, den paian-paian bebek rumpuik tu makan malam ko lu, ah. Ya, jan lah lari, anak. Jan urang ganggu. Lari rumpuik je lu, ah. Ko, tak bau rumpuik tu, mah. Eh, taba rumpuik ah. Lamak makan kambiang malam dek ko mah. Eh, yalah, eh. Yang ko rumpuik, rumpuik super nah ko mah. Eh, lamak makan kambiang malam dek ko mah. Makan basamo kambiang dek ko malam ko mah. Rancak rumpuik ah. Eh, malah, keluar ni, keluar dah. Eh, malu lah, kele ko. Dah tu kambiang lah kacang, kambiang malapeh se lah kacang urang tu. Eh, mande, cek, cek, cek. Deh, salah punyo kambiang nan, nan bau, bau, urang punyo kambiang, apak kacang, kambiang malapeh deh. Aku punyo kambiang ko. Ka iko pandangaran kini aku pun mudah kawa kacang apa ka banyak ko, indak lah tajua dah. Kambiang malapeh deh. Deh, deh, aku punyo kambiang ko. Ada. Kacang kalapeh, kacang dek kambiang ah. Ayo, Tek, kambiang Pak Wi sinan, sinan di mah, kalapeh. Pak Wi, cang, Pak Wi kacang dek kambiang. Tanya lah, Pak, utak tak ado. Tak utak badan teh kacang, gai. Kambiang tu datang sinan tu di mah. Lelo kambiang datang ni, baru kambiang makan kacang teh, heboh surang, gai. Cubo kambiang kau nampak lah. Baru kacang yang heboh yo. Apo ko lah. Bek, bek, bek. Kenapa modal lewat ladang ko dah, Kak? Banyak modal ladang ko. Baru banyak, eh. Ya, dah lah, jual, jual ko modal kan dia. Aku makan piang masuk. Bek, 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 bek. Masalah tu. Ah, mana tu kiro, eh. Disuruah urang dapur, mane ladang, pai malalak. Tak jatuah lah urang nan bada ko. Jangan-jangan cek lah gaek surang. Sakik pinggang. Disuruah mane ladang, pai malalak. Kan dah baganti dah, dah. Ayo, tu, apa nak tegak lah? Nah, ayo, nah, nah. Ayo, nah. Ayo, lah, kasiang, ai.